осы аманат жеткізіп тұрған жігіттер мынаны болашақта сол музейге сақтауға қояйын деп осы жердегі бір ауызбен қолдап сол музейге табыс етуге апарып берейін деп отыр. Мынау жаңа жетісасар жамбыл дейтін жамбыл жігер дейтін жігіттің несі соны солай дұрыс деп музейге мұражайға тапсырған жөн деп шешіп отырмыз. Рахмет баламызбен қызымызға. Ойымаңыздарсыздарғаның 60% осындай зардап шегіп суға тасқын суға қиын болды нетті. Шештік Құлсары қаласының музейіне ашпай ештеңе жасамай тура осылайынан бұл тарихи бұл артта келе жатқан ұрпақтарға бір үлкен үлгі болады деген дұрыс айтасыз. Өте мынаның да жазуы бар ма? Бар, оны жазамыз. Дата, время, аты жөндерін барын жазамыз. Өте жақсы шешілген музейде іліп тұрған жазғанын тыңдадым.